Anna z zelony grzepę, rozdyl trzecy, zadzełełani Marile Cadbert. Weimk. Ciej Mati uśły dęknął dwisze, Marila wybiegła na jegłę płetkani. Jak lei z drog pydna łesob lewą, nyłą histwą, w casnym brzedcim klidze, z dłudzima, czerwionyma jak łedzin splotama i łeciama błyszczącyma redotą, co pnała sam za cebełyny. Ceś to je, Matiłyszu, wybuchła. Gdzie je knyp? Nie było eny knypa, łodpłewiedzu Matyłuś płychlełe. Była blusłena. Płykyzł nadzywcza i dopierze tej co wdarzył, że nie zapitał głę nawetka łeje głemiono. Nie było na banowiściu knypa? Ale musił bec, nalinała Marila. De jadę prosele me jesme was na Spencer, błegły przewiozła. Jo, ale nie zrobiła tegłe. Przewiozła prawie nocywcia. Pitał ję sam banowi głę. Tec ją musi je zabrać z dodu. Nie może wystawić dziecka na luzem banowiściu, lynodlite, że kto zrobił fela. Je to był ten siekły, załełała Marila. Łebnen czas dziewcia milczało, a jegłe z drog błądzy łed Marile do Matiłusza. Redota zdzina z jegłe gambę. Zdywało się, że naraz zrozumiało drżin gytci. Śmergnało swoją bezcenną tasią, zrobiło cile kroków do przódku i załumało ręce. Nie chcecie mnie, siknęła. Nie chcecie mnie dlite, że nie jem knypa. I umłekła są tegłe spłedzewać. Nikt mnie nigdy nie chcył. Wiedno tak było. Jeby miała rozmic, że to je za piękny, żeby sam łegło zistec. Jeby miała też wiedzieć, że mnie nigdy nikt nie będzie chcał. No co jej zrobią? Rozpleskna sam wyjera we łzach. I to prawie zrobiła. Sadła na krzesło, załamała ręce nad głową, dali ukryła munią w dłoniach i w nim zacięła chlechać. Marila i Matiłusz zdrzele na sobie użasli. Ni żadne z nich nie wiedziało, co zrobić. Co powiedzieć? Kureśce Marila przerwała milczenie. Cechłe tec nima ze złe, co sam tak jadłobic. Nima łeco! Dziewcia chudkłe podniosło głowę i płykyzało za jej sconą munią i dergłe tający lepę. Wetisz bechlechele, źle bebele serotą i by przejachele płet dak do domu, którym by miał łestać z waszym domyctwa. I naróz bebe dostali widzą, że was nie chcą, bo nie jest knypa. Ma tizer noga, i to najbardziej straszliwy szterg moim dziecim. Coś jakby uśmiech. Leno peżnan zgniły, błędywno zaboczony. Złagodził srogo munia Marila. Leno niech lechy. Tec nie wyrzucy mece za dwiże dzesu wieczór. Łestunie szłunaju, płykuntka santa cały płedinota nie zrozwidni. Jak sam nazywasz? Dziewcia zamyslęło sam na sztucek. Może we mnie zechce nazywać mnie Querdelią, rzekła chudkłe. Nazywać se Querdelią? Czy to je twoje prawdziwe imiono? Nie w całostce. Leno jeby chciała, żeby nazywać sam Querdelią. Dobrze mi tak szykłewno. Nie rozumieja, o co idzie. Źle nie muś na mnie na Querdelię, to ja ci je twoje imiono. Anna Shirley, wyjikała łobieszale, gwysce scylka te głemiona. Leno prosia, żeby we mnie nazywali Querdelią. Te zdle własne to je wszystko równe, jak bandze ce mnie łełac, źle ustuna tułe niedługłe. A Anna, to ta ci nieromantyczni imiono. Romantyczni czy nieromantyczni? Zamreciała prozaicznie Marila. Anna to skromny i rozemny imiono. Nie muś przeciene sągłe sromac. I sągłe nie sromum, odpowiedziało dziewczę. Ten Querdeliu bardziej mnie sam widzę. Wiedno przedstawiała jem so, że nazywam się Querdeliu, a kureszce w slinnych czasach wnetka jem so to wmłodleła. Ci obeła młodsi
bardziej mnie sam widziało miono Gerata. Le dotery jedbe, że Cordelia nie piękniejsi. Jeśli równa chcecie mnie na gwers nazywać Aną, to proszę przynajmniej gadać Ana, nie Anulka. Myślę, że to je wszystko równo, rzekła Marila z lekkim uśmiechem i podniosła kurbanusz z arbatą. Łeni, to wielka apartność. To brzmi łe wiele lepiej, łe wiele subtelniej. Często gdy ja ci miono, tej może je widzieć na ten stopach przed sobą, jakby było według ływyni. Przynajmniej jeden to ciejam. Anulka wezrzi paskudnie. Ano ze zbarsi widzało. To jeśli chcecie mnie nazywać Aną, spróbuję sam zgodzić z myślą, że minimum namiona Cordelię. Tej Ano, nie Anulkłe, czy możesz nama gadać, na jaki sposób zaszła na zmiłka? My prosele was na Spencer, by nama przywiozła knypa. Czy do domu dla sierotów nie było knypów? Kłe pewno, że ich baro wiele. Leno was na Spencer powiedziała wyrazno, że chcecie so wzyć 11 lat starych dziewczan. Wtedy podwieści była tidbę, że jej banda kłasowny. Wesa na tym nie rozmiejece, jak baro była jem ureduny. Całą noc nie mogę jem spać stiredo te. Matizer noga, dodała i łebruceła sam przed tym stroną Matiusza. Ciemu we nie rzekle mnie na banowiściu, że to jest miłka i nie łestawile mnie ene. Że juby nie uzdrzała bił i darsi rozkłesie, nie jezora łyszczących łedów, to nie byłoby mnie tak cańszkłe nadechły. Łecie młe na gedy? Spytała sam Marila bracynę. Wdyży są, podróbnoty na jej gydci z czasu, czy da jesme jachele, odpowiedział chudku Matyusz. Ida we przycklacz, Marilo. Prosiace, zrobi arbata nigle psinda nazyd. Czy was na Spencer przewiozła jeś jaci dredzi zeckłe? Pytała dali Marila, płewindzeni Matyusza. Kłe pewno, zabrała Leliu Jonę z dlysę. Leliu je bluz 5 lat styry i je baro snyzie. My cemni kasztanowati klatę. Jeśli juby miała kasztanowati klatę i była baro sposobny, ciebie by mnie tyś nie wcale? Łeni, my chcele knypa, który by pomagał Mateuszowi na górstwie. Dziewczynkę nie przedusana ma na nick. Zeblecie kapelusz. Położę go wecmanim swoim tasiu na stole w domiku. A na posłeszny zeblokła kapelusz. Po szterku przyszedł nazad Matiusz i sadle do wieczerze. Plus Ana niemłegła jest. Podarmyka dzebała jak ptyszk, chleb z masełka i elkłewą muździówką. Poduną na sklejnym talizieku. Było widać, że nie może przełknąć ni jednego apsa. Le ty nic nie iść! Zmerkała Marila i zdrzała na Ana z rodzin z droga, jakby było to wyrtłe grunci. Dziewcza wzdychnało. Nie mogę, jadłobia sam. Pewno jem w ledmantach rozpacie. Ci by miele legły tkał na jestku, gdyby wpadle w ledmantę rozpacie? Nie mogła na to nic kłetpłe wiedzieć, bo nigdy je ene nie była. Odrzekła Marila krótko. Matizer noga, fe nie bele. A nigdy was na nie próbowała sam tego przedstawić? Nie, to też nie. W tacim szetrywku myślą, że nie możecie zrozumieć tego wszystkiego. I łeny baro przykry. Źle sam tedy próbuje jeść, co stoi w gardle i nie może nic przełknąć. Nawet kasiekłe lydę. 2 lata temu jadła je myły ścieć ksiekłe lydę. To było coś śmakowitego. Ładnego czasu, co le mało jem roiła, że mum całą tutkła siekłe lydę. Le w jedno cię jem wycygała ranka po pierwszą, łydeckła jem sam. Tec nie bandzę ce sam głeżec łeto, że nie jem. Wszystko tu jest smaczne, le no nie młega.
Jest pewno z marachłewyny, stwierdzi Mateusz, który łet sztuce ku przyjdzeniu schliwa, nie werzekł ni jednigłe słowa. No lepi bandze, źle łena pudze zarys pac. Lusy Mount Montgomery, a nas zelony grzeb. Rozdział pierwszy. Zazegływani własne Małgorzaty Lindy. Wejnik. Dwór własne Małgorzaty stoił prawie w tym placu, gdzie cierująco sadoła wonle wielg darga łepedała w dole z namłokolnym łeszkama i porosłym parpacama. Przez tą darga przepływała stryżka, która miała swoje zrzydło dalek w lasach, krótko dwórku starego Cuthberta. Na zaczątku swojej wanodzi przez lasę na stróżka była barowe mesny i rozwolny. Spływała kaskada mała, rozliwała sam w mył i błotka. Lecz jej przesemała sam krodzy dolezne lindów, stawała sam choćdy raz spokojniejszą i belno wychowuną strygą. Nawet stróżka przechodząca wokół młygardu własne Małgorzatę Lindę musi mieć w pamięci, co sa słechy, a co sa nie słechy. Gbesno i łena wiedzało o tym, że sądzącu prawie kłyle łek na własne Małgorzata zarołyzzi w siedkłe, co sadzeją wokół. Zdrzyna strydzi i dzece. Ziele zmerky, co z apartny głę. Nie do jej płekły, jaś nie dojdzie przyczyny i celu ty życie. Wiele jeledzy tak samo jak wahonle, jak i za ima grańcama, które lubią zajmować się sprawą swoich sąsiadów, a przez to zanikwią swoich wysny. Lewasa Małgorzata Lindę może dorechować się do tych osobliwie zyrszych ludków, które dbają radą jak wysny kłedimnotę, a na dodów wcierają są tak samo gorąco za sprawą swoich bleznek. Była na belną gospodynią, pod jej łekach bórsło szło jak w zegarkły. Łyna tyśkły manderowała w świnice dla dziewczantów. Zajmowała się niedzelnym szkłełym, była jednym z ważniejszych należników parafialnych Zrzeszenia Pomocy i Stowarzyszenia Pomocy dla misjonarzów nawracających dalekich pogłynów. Nimy tego własna Małgorzata miała już dostępnego czasu, żeby sedec głedzena ma przepłychniowym łeknie i iklować bawełnowy zachlastnice. Miała ich zrobione 16. Jak cechły, gydała klepetnice za wonle. Zas równo czasu byłby ślewim łeka przezerała są dardze, które na tyły prawie skręcała w dole znał, a dalej biła się góra po spadzesty grzepie. Temu, że wonlea jest budowany na 4. myłym, były strowie wrzynający sam w chewinga świętego Wawrzyńca, a z 2 stronów i obkrążony łedum, kłeźli kto szedł do gardu, aby z niego wrócił, musiał przechodzić z dargą powodzącą ku grzepie. Tacim sposobał, choć sam o tym nie miał wiedzę, miał szasej podłekam siedkłe widzący własne Małgorzaty. Jednego dnia, popełnim w pierwszych dniach czerwica, siedziała ona na swoim zwyczajnym mylu. Ciepłe i jasne promienie słońca zazerała przez okno. Po dwórku rozcygł się cudowny sytk. Oblekł on sam prawie w piękniejszy, weselny ruch na cudadu różowych i białych kwiatów. Nad nim unosiła się i brzęczała aż na pszczołów. Tomuś Lindę. Cechy człowieć, który gweledze za wonle, byle przenamcony nazywać chłopa Małgorzatę Lindę, syłpy z nim wreci na łyżnie za stodół. Jego sąsiad, Mateusz Cuthbert, na gwes robił to samo za wiodził płelu nad strygu, kłele zelony grzeby. Tyłydbe była własna Małgorzata. Uśłego dnia ciała w krymie Wilema Bakera, jak no Mateusz gydł do Piotra Morrisona, że witrobandy się wreci. Kły pewny, że Piotr musiał o to zapytać, bo Mateusz Cuthbert nie słychał dezym, który go dają posyle peżną niepituny. A tymczasem nie to możliwe? Bo głędzenie był 4. jasny, popełni w to powsiedny dzień,
Mateusz Kudberg jeze wolnym dargą pod górę. Coś bardziej dziwny, my na sobie biały kolnieziczki i niedzielny ruchna. Z tego je wiedzieć, że wyjeździ za von Lea. Jeze bryczką za przygłą w cenno-czerwiony brunny kłenia. Je to znamka, że darga je dość daleko. Dokąd sam wybrał, jaką mógł mieć chłydbę? Bez niżutnej wątpliwości, źle wyszły równo kłegły z innych mieszkańców Avonlea, was tam Małgozia tepły krótcim namyśleniem, były tpływie załana łeba dwe pitanie. Le Mateusz tak rzadko wyjeździł z do domu, że no jak nagła i niespłydzajna sprawa mogła być tego przyczyną. Taci łynił był tak płochy, że wyjazd do domu jabły izeni, mize cezech z chternym aby myślał kwerbic, wyważył za wielgi welir. Mateusz w białym kłelniżykły w brytce. Był te dziwni z tego świata. Choć własna Małgozia ta długo dodała łetim, tej równak nie rozmiał dąć do niżurny łytby. Nie dało to jej płekły. Nie ma inny radę. Wydbała sam kureczce do czwartny białka. Pły arbace płydał na zieloną grzepa i doznał sałed Marile. Dokądka Mateusz pojechał i wiaci łytbie. Nigdy w tym ciądze roku nie jest do gardu, ani nigdy nie głęscy. I to jest pły w średni dzień. Ślebe mu zabrakło wreków do sani i by musiał płynie jechać. By nie były blokły w niedzielny ruchna i nie jechałby bryczką. Nie jechał też po doktora, bo jechał za łelby. Siedno wnętrza słed wczora wieczór stało sam u nich to niespłydzajny głę. Nie mogłam tego zrozumieć. Nie mogła dać se płekły, bo ci są nie łepitą, dla cię Mateusz Kudberg wyjechał z Avonlea. Zaro po arbace, własna Małgozia ta rysiała wdargał na zieloną grzepa. Krótko miała wanoga. Wielgi, rozwlokły i łykrążony sada Madodum, w którym mieszkała familia Kudbertów, z tyłu prawie wirtyl mieli dargą od dwórku lindów. Musi równak przędzie śteć głośną dargą. Łejc Mateusza był tak samo myłczaty i płychy, jak no jego syn i ciej budował swoje domostwo, miał staram wystawić je możliwie daleko od sąsiednich domów, nie wykrywających równach w całostce w lesy. Tej swój dwórk postawił na dalszym końcu smygła, gdzie stoiłem do dziś. Był do uzdrzeni z wielgi dargi, wylechterne stanęły jakby dla stwóry w sieci załestwony budyncie Avonlea. Własna Małgozia ta Lindę zełybała sam w jedno, jak może zbudować dom w tym placu, jeśli nazywać go mieszkaniem. My są dach na głowę. To prawda. Gadała dosyć i szła boczną drogą łykłeną ciezia madleci rysie po głębocich pływarzach. No nic gwiancy. Coś dziwnego, że Maryla i Mateusz są peżnadze wokama. Źle mieszkają na tacim pyskowim. Źle drzewa mogą być zgływarzestwem, to mają ich zamkłe Bogu i jaś zabier. Równak wedle mnie mieli zrzec na lec. Prawda, ci dweje wezrzą na zadowolonych, leją dberze są przynącone do taci łyrtuzie cegły. Może są do wsieci przynącec? Rzekł jeden Irlandczyk, który go skazał na śmierć przez pływie sieni. Tak rozmyślający własna Małgozia ta weszła na wielki podwórk w zaleny grzepy. Cały bezdrzut zelenosce, a do tej jeszczystej snysi. Z jednej strony wykładony był on wysocima, stożyma, wierzbama. Z drugiej zaś równo przy całkima papla. Ni jeden kamiśk, ni jeden niepotrzebny knepelek nie leżał na ziemi.
Pewny wasna Małgozia ta dobaderowała są tegły na tych stopach. W desie była tidbe, że Marila Cuthbert zamiotanen podwórk równie często jak swojej izby. Mógłby jest śmiało prosto z ziemi i bez strachu pełkniny by ni stebła łocyszcza. Lucy Maud Montgomery, Anna z Zielonej Grzepy, Weimk. Ciej Mateusz wytemknął dwirze. Marila wybiegła na jegłę płytkani. Jak lejstrok pytnała sobie lewą, myłą listwą w casnym, brzedcim klydze. Z dłudźma czerwionyma jak łydzin splotama i łycia łyszczącym redotą. Copnęła sam za całe łuny. Ceż to, Mateuszu? Wybuchła. Dzeje knyp! Nie było ene knypa. Odpowiedział Mateusz pochlebły. Byłaby złena. Pokazał na dziewczę i dopiero tej sowdaził, że nie zapytał go nawet kało jego miono. Nie było na banowiściu knypa? Ale musiał być. Nalinała Marila. Dejadę, prosele jesme was na Spencer. Tegłę przywiozła. Jo, ale nie zrobiła tego. Przywiozła prawie dzywcią. Pitujem są banowigłe. Tyc ją musiał je zabrać do domu. Nie może stawić dziecka na luzym banowiściu, len odlute, że kto zrobił felę. Je to były ten siekły, zawołała Marila. Łebnęcias cywcia myłciało, a jego wzrok błądził. Łed Marile do Mateusza. Redota zcinała z jego gębę. Zdawało się, że naraz zrozumiało drżeń gytci. Śmergnęło swoją bezcenną tasią, zrobiło cile kroków do przódkły i załumało ręce. Nie chcecie mnie! Krzyknęła. Nie chcecie mnie dlite, że nie jem knypa? I mogła sam tego spłycewać. Nikt mnie nigdy nie chciał. Jedno tak było. Gdyby miała rozumieć, że to jest za piękny, żeby samego zistać. Gdyby miała też wiedzieć, że mi nikt nie będzie chciał. Leno, co już zrobię? Rozpleskła Sawiera we łzach. I to prawie zrobiła. Sadła na krzesło, załamała ręce nad głową, dalej ukryła munia w dłoniach i w nim zaczęła chlechać. Marila i Mateusz zdrzele na sobie ujasły. Ni żadne z nich nie wiedziało, co zrobić, co powiedzieć. Kureszce Marila przerwała milczenie. Cechłe! Tyc nie ma ze złe, co tak są jadłobic. Nie ma łeco? Dziewcia chudkłe podniosły głową i pokazało zaistną munia i tergłetający lepę. Wy też bechlehele, żeby bele syrotą i by przyjechali płytdak do domu, który by miał stać z waszym domyctwem. I naraz, by dostali widza, że was nie chcą, bo nie jest knypą. Matizer noga, je to najbardziej straszliwy ścierg w moim ziecym. Coś jakby uśmiech, leno peżna zgniły. Płodywno zabuciony, złagłedził srogą munia Marile. Leno nie chlechyj, tec nie wyrzucimy ce za dwirze dzysy wieczór. Łystu nie szłunaju, płykątka są ta cały płedimno ta nie rozwidni. Jak sa nazywasz? Cywcia zamyślało się na sztucek. Może webe zechce nazywać mnie Kordelią, rzekła chudkłe.
Nazywać się Kwerdelią? Czy to je twoje prawdziwe imiono? Nie w całości. No i by chciała, żeby nazywać sam Kwerdelią. To brzmi tak krzykłewno. Nie rozumiałe, co cię idzie. Źle nie masz na miono Kwerdeliu? To ja ci je twoje imiono. Anna Shirley. Wyjkała łepieszale, gwystce tylko tego imiona. Ale no proszę, żeby we mnie nazywali Kwerdelią. To jest dla własne, to je wszystko równo. Jak będziecie miałewać, źle tu na tułę niedługo. A Anna to taci nieromantyczne miono. Romantyczny czy nieromantyczny? Zamreczała prozaiczno Maryla. Anna to skromny i rozemny miono. Nie muś przeciene sągłe sromać. I sągłe nie sromum, odpowiedziała dziewcza. Leno Kwerdeliu, bardziej mnie są widzę. Wiedno przedstawiała im so, że nazywam sa Kwerdeliu, a kureszce w slidnych czasach netka jem to so wmłodleła. Czyli była młodsza, bardziej mnie są widziało miono Gerata. Leno terjem dbe, że Kwerdeli jedny piękniejsi. Żderunak chcecie mnie na gwes nazywać Aną, to proszę przynajmniej gadać Anna, nie Anulka. Myślę, że to je wsiedkłe równo, rzekła Maryla z lekkim uśmiechem i podniosła kurbanuszk z arbatą. Łeni, to je wielga apartność. To brzmi o wiele lepiej, o wiele subtelniej. Ciej zagody ja ci miono, tej może je widzieć na tych stopach przed sobą, jakby było wedrykłe wuny. Przynajmniej ju na nen to czeją. Anulka wezdrzy paskudnie. A nazys bardziej widzało. Tej źle chcecie mnie nazywać Aną, spróbuję się zgodzić z myślą, że nie mam na miono Kwerdeliu. Tej Ano, nie Anulkue. Czy możesz nam gadać, na jaki sposób zaszła ta zmiłka? My prosele was na Spencer, by nama przywiozła knypa. Czy do domu dla sierotów nie było knypów? Kłe pewno, że je ich bardzo wiele. Leno was na Spencer powiedziała wyrazno, że chcecie so wzyć jedny z lat stary dziewczę. Tete podwyższy była titbe, że je banda pasowne. Wesa na tym nie rozumiejecie, jakie bardzo była jemu urodziny. Całą noc nie mogła im spać z tej redote. Matizer noga, dodała i obróciła się przed tym w stronę Mateusza. Czemu we mnie nie rzekle na banowiściu, że to jest miłka i nie ustawile mnie ene? Źle by nie ustrzała, pił i dardzi rozkłesie nie jezora łyszczących łedów. To nie byłoby mnie tak całszkłe nadechły. Łyci mu na gydy, spytała się Maryla Bracina. Wtyży so płydrobno te najgyd ci z czasu, kiedy jesteśmy jachyle, odpowiedział chudkłe Mateusz. I dawaj przytklać, Marylo. Proszę, co zrobi arbatę, nigle przyjda nazyd. Czy was na Spencer przewiozła jeśli ci dredzi zeckłe? Pytała dali Maryla powiedzeniem Mateusza. Kłe pewno, zabrała Lelię Jones z Dlysa. Lelię je plus 5 lat styry i je pary snyże. My cenny, kasztanowaty klatę. Źle je by miała kasztanowaty klatę
i była bardzo sposobna. Czy we mnie też nie wzale? Łeni, my chcemy knypa, którym by pomógł Mateuszowi na gbyrstwie. Dziewczątko nie przyjdzie se nama na nick. Zeblecie kapelusz, położa głowę cmaniem z twoją tasią na stole w domikły. Anna posłusznie zablokła kapelusz. Po szterku przyszedł nazad Mateusz i sadle do wieczerza. Plus Anna nie mogła jest. Podarmyką wzebała jak ptyszk, chleb z masełka i eltkłewą mużdżówką poduną na sklonym talerzekły. Było widać, że nie może przełyknąć ni jednego apsa. Letenick nie jesz! Zmerkała Maryla i zdrzała na Anę srodzim z doka, jakby było to wytłe w grunci. Dziewcia wstychnęło. Nie mogę. Jadłobią są, pewno jem w łydmałtach rozpacie. Ciebie by mnie legtkał na jestkły, źle we wpadle w łydmałte rozpacie. Nie mogę na to nic odpowiedzieć, bo nigdy jej nie była. Odrzekła Maryla krótko. Matizer noga. Wy nie bele? A nigdy was nie próbowała so tego przedstawić? Nie, to też nie. W takim przytrywku myślę, że nie możecie zrozumieć tego w secie cygłe. Jeno bardzo przykry, że za tete próbuje jest, co stoi w gardle i nie może nic przełknąć. Nawet szokoładę. 2 lata temu jadła jem myły szteczk szokolady. To było coś smakowitego. Ładnego czasu, co mało jem roiła się całą tutkę szokoladę. Ale jedno, czy jem wycygała rąka, pły pierwszą, łedecko jem są. Tec nie będzie te są głęzie cłe to, że nie jem. Wszystko tu jest smaczne. Leno nie mogę.